pang tore, mui bojoman. Footpath more. Hello everyone, juju bekkunore welcome ikko nuo video lot. Te ecche mui onek din por ikko Chakma upcoming music video teaser review gora ecchong. Ar tumi do ekka guri sei obe je suru ode mui tomare ekka guri music video bo teaser an je clip an ekka degeyong. Bagi music video bo tona ham gocchong ar hon channel ot upload obo, homole upload obo ba homole release oi jabo goi, se bepare pura hoda hobong. Bagi ei video bo suru gorode agede request gurim, tumi jodi ei video bo ejo like no gorode oi, hamakkai ekko like guri tu, ar channel or subscribe no gorode oi, hamakkai subscribe goccho. Ebot mui review gotte gotte mui ebot balok din olo ebot mui gaan upload gorongor, jigun mui banang, but AI sahajjo dinei, mane AI banei dede ai, and ei video bo suru gori. Ta begottun age ami gitto nangan sei, te gitto nangan olode Hoj Pang Tore, ar ei music video bo tona ham gocchon, te ebot mui iye prothome tomare singer un hodong. Te ebot singer olode iye Sanjoy Chakma ar iye Deepika Chakma. Ar ebot release obode ole Sanjoy Chakma Production YouTube channel ot. Tumi jodi se channel ore subscribe no gorode oi, tumi ei video bo description ot peba. Ar tumi YouTube tun search gurle tumi peba se channel ore, tumi available peba, ekkuno bana teaser bo release guri don. Te ei music video bot casting oi jebe ham gocchon ole mane hero heroine, mane ebot olode milebo olode Selina Chakma ar morotto olode iye Biromoni Chakma. Bagi aro ebot cinematography olode ebot lekkede ole Firoz Chakma. Ar director olode ebot Clinton Chakma. Te ekkuno ole teaser bo release guri don ole Sanjoy Chakma Production YouTube channel ot. Ekkuno olode 5K plus views ecchon. Tumi jodi no sode oi, tumi obossoi teaser bo seigo, mui link an description ot dim, ekkuno bana teaser bo. Ta tumi jodi sebar sode oi, jokke release oi, tumi se channel ot sei bagoi, tumi obossoi subscribe guri bell icon all guri thoigo, jate tumi sot sebo para se music video bo. Ar ebot ekkuno hi hoide, ebe music o teaser bo release guri don ole, je teaser bo 15 tarigot mane gelle helli, te tumi jodi sebar sode oi, like tomar jodi interest thele tumi obossoi se channel ore subscribe goccho goi. I hope tomar ei video bo ekka information lakke ba ekka gom lagile more ekkana subscribe goccho. Ar mui daily ebot git upload gorong, daily ekko guri, bele ole 5ta somoi ba bele di gorot ekko ejai daily. Te ei video bo ebot ses gorongor, tomar jodi gom lage hamakkai ekko like guri diyo, jate mo video un aro sei para. Bye, bekkunore juju.